Ndikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times 360 Malawi, pamenepo ndi pa Facebook page komanso Times Radio. Tafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive, programu imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani zokuti auze mtundu wa Malawi. Dzina langa ndi Wonder Msisia, ndipo programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Kupitilira ndi programu yathu ya Times Exclusive kuchokera ku hotelo ya Victoria mu mzinda wa Blantyre, ndati tsopano tikuoneseni alendo athu. Alendo athu ndi Innocent Makondi, amene ndi, tinene kuti chani, chifukwa makampani ondenda ambiri, tinene kuti chair, MD, executive director, tinene kuti chani? Ndine managing director wa Top Trading Group. Chabwino. Ndithu. So managing director wa Top Trading Group. Yes. Now, poyamba anthu nkumati, akodi Innocent Makondiyo ndi ndani? Chifukwa chani wakhala mpando umene wakhalawo? Chifukwa mipando imene kumakhala anthu amene ali ndi nkhani zoti auza Malawi. Mukuziwapo kuti mwakhala anthu angapo, kuphatikizapo atsogoleri mwina a dziko lino. Innocent Makondi ndi ndani? Innocent Makondi ndi motivational speaker, komanso ndi marketer, komanso ndi brands strategist. Chabwino. Now, nkhani yanu imene yatipangisa kuti tikuyitaneni andi tithokoze kuti mwatilola takupemphani kuti ticheze nanu mpulogalamu iyi, ndi nkhani yanu ya mmene munayambira kupanga business zanu pamene munali ku sukulu. Mudaganiza kuti bwanji ntayamba business? Tatifotokozereni nkhani yanu, mwina ine sayifotokoze ndisokoneza. Aya, zikomo kwambiri, Wanda. Ine ndi munthu wa business, komano business yanga imapatsa anthu chidwi kwambiri chifukwa cha mmene ndinayambira. Business yanga ndinayamba mchaka cha 2008, nditapita ku skulu ya Adventist, Malawi Adventist University, ku Ntcheu kwa Njolomole. Nditapita ku skulu, zinapezeka zokuti usiku woyambirira umene ndinafika pa campus, ndinapeza zokuti anthu amafunsana zakudya, zoti, "Ah, ase, chakudya bwanji, chakudya bwanji?" So nditaona choncho, ndinaona zokuti panali vuto limene timayeneka zokuti tilikonze. So pokhala zokuti ndinali mwana amene ndinapita ku skulu ngati wa marketing amene imathandiza za business, ndinaganiza zokuti ndipange dedicate moyo wanga pa nkhani ya business. So chimene ndinapanga ndichokuti mamawa wa tsiku lachiwiri pa ku skulu kwathu, ndinapita ku tuck shop kukagula bread, and bread amene ndinagula ndi wa Portuguese bread. Nthawi imene mu 2008, Portuguese bread amapanga, timagula yokwana 150 kwacha. So ndinatenga 150 kupereka ku tuck shop ya ku university imene nagula. Nditatero, ndinabwerera ku hostel, ndinapita ku maklasi kudikira zokuti madzulo ndiyambeno business yanga. So ndinayamba ndi 150 kwacha. Kenako, I think mkati mwa program ndifotokozano zokuti kodi zinachitika bwanji kuchoka pa 150 kwacha kuti no mmene ndimamaliza ndinali nditatani. Chabwino. So mwafika ku university, mwaona kuti madzulo pamakhala vuto la chakudya, anthu akumafunsana chakudya bwanji, mwakagula bread amene uja 150 kwacha, mwapita ku maklasi. Madzulo chinachitika nchani? Chinachitika madzulo nchokuti anthu titachoka kuma klasi chamma 8 o'clock, chimene ndinapanga nchokuti natenga bread wanga uja ndikumumasula. Mu Portuguese bread, loaf ya bread, mumakhala ma slices okwana 21. Mudawerenga? Eh, ndidawerenga. Nkuchita masamu Yes. anu. Ndidawerenga. Ndi chimene ndinapanga nchokuti pa ma slice atatu ndimagulisa 50 kwacha. So 3 slices, 50 kwacha. 50 kwacha, ati mutha kuona kukamba zokuti mukachosa 3 3 times 7. Yes, 3 times 7. 21. Ndio tinati. Ndiyo anatuluka Maseti okwana maseti 7, okwana 7. Nditatero, usiku omwewo ndinapeza Anthu adagula. Anthu adagula ma 50 kwacha, maujeni atatu. Yes, ndinamaliza, ndinagulitsa kwa anthu 7. Ichi chinali chokuti chinali chinthu chokuti chinapatsa anthu chidwi, komanso anthu ena anayamba kundiseka usiku omwewo kunena zokuti taonani pali pabwera munthu wa sukulu amati yalo, Yalo, right? yes, zero, yes. Ehe, akugulisa bread. So chimene ndinapanga, mawa wake ndinazapita ku tuck shop, ndinakagula malofu awiri, ndinapanga chimozimozi, ndinagulitsa. Kenako ndaona zokuti business yanga ikuyenda. Ndi chimene ndinapanga, ndinapita ku Ntcheu paboma kukagulano rimu ya ma plain papers. Yeah, tisanafike kulimuko, I want to understand. Usiku woyamba mwagulisa ma bread mutatu mutatu uja, ndikuti 7 at 50 kwacha 50 kwacha, which is 350 kwacha, ngati masamu atha kuyenda bwino. Nde what happened the following day, musanafike mpana kwakuti ino business ija yakulano mpana mukagulano marimu amapepala aja? Apopo ndinayambano ndimagulitsabe bread yomwe uja. Chimene chimapanga chokuti nachoka kugulitsa loaf imodzi, kenako awiri, kenako 4, kenako 5, kenako 6. And apa pano nthawi imene ndikuyamba zokuti zinayamba ngati ku mahostelo athu anyamata, apa pano zinamvekano pa campus yonse zoti pali yalo wina wake amene akugulitsa chani, akugulitsa bread. So ndimachotsa 1 2 3 4 5 kumakula. I think kuti ndiyambeno ya stationary, ndinayamba kugulitsa bread okwana 6 pa tsiku. Nkhani yanuyi ndayimvapo, including a president a dziko lino anayifotokoza bwino ndithu mmene munayambira business. One of the interesting thing chimene mafuna nditafunsa ndichokuti mudazazindikira kuti mukapaka bata, mtengo uja umazakhala okwererapo. Value addition. Mukazapakano kwina ku bata, mumati kwina kukandi peanut butter. Margarine. Matani. Okay, chimene, okay, nditagulisano malofu atatu, ndinapita ku tuck shop kukagula peanut butter komanso margarine. Chabwino. Ndiye chimene ndimapanga, iyi timati muchizungu timati value addition. Ndinaona zokuti kuti ndizingogulisabe pa 50 kwacha 50 kwacha 50 kwacha pompaja, ndiye kuti mwina ndalama yake izikwera ikhalabe yochepa. So chimene ndinapanga, ndinanena zokuti yayi, ndikagule ku university machani peanut komanso margarine. Nditatero, pa maslice atatu amene ndimagulitsa 50 kwacha. Yes, atatu a kuti ndapaka peanut butter ndimagulitsa 70 kwacha, atatu a margarine ndimagulitsa 60 kwacha. So iyo inakhala ngati ndithu Ka value addition. ndapanga value addition than just kungogulitsa machani, ma slices a bread aja. Yes, so Nde mwapanga zimene zija, response inali bwanji ino kuti mwamba kuipanga value addition chanu? Nanga si mdziko muno timangokamba za value addition. I think this is a basic example of how value addition can change the pricing of a commodity. Yeah, ndizoona. Nditayamba kupanga kumayika za value addition like peanut butter komanso margarine, mmene ndanenera kwamba zokuti sindagoneko ku skulu tsiku ndi stock imene sindinagulitse, mpakana ndinayamba kumagulitsano kwa anthu ena. Mwina anthu amakhala ndi chidwi, atsikana anayamba kumabwera kumazagulaso bread kwa ineyo. So or even inali nkhani yokuti pa campus ipo anthu amayikamba ndithu kwamba zokuti anayamba ndi bread, koma panonso akumapakiratu chani, simukufunikanso zoti muzikagula china peanut kapena margarine, yayi. Mukamagula nditi mukhaza kuti mukugula complete package, zoti you just buy and then you consume. Yes. Now tafikano pokuti mwapita kuntcheu, mwati kuntcheu zinafika bwanji? Zikafika kuntcheu? Nditaonano zokuti capital yanga ikukula, ndinapita kuntcheu kukagula katundu wa stationary. Ndimakumbuka zoti ndakagula rimu ya mapepa imodzi. Imodzi panali ma pencil markers, nali ndi mapeni. So chimene ndimapanga nchokuti ndimati ndikamachoka ku hostel kuti ndikupita ku school, ndimanyamula zinthu zija, ndimaziyika ngatino mkhosi. Panali mapeni, panali ma pencil markers, ma plain papers iwo ndimangowanyamula m'manja. So ndinapeza zokuti ndayamba kugulitsa, anthu aonera zoti anyamata ujatu amene ati zimenezi nayi ndikupanga ndili first year, first semester, mwezi woyambirira. Pabwera nyamata uja amene amagulitsa bread, panonso akumagulitsa chani, stationary. Sizikufunikanso zokuti ehe. Mukupanga business ya bread, ikuyenda bwinobwino. Mwaganiza nzeru ina kuonjezera kuti ya, ndikapaka majalini mtengo uja ikukwera, ndikapaka majalini and peanut butter, chifukwa chani so mafuna zoti musinthenso? Apopo sikunali zokuti ndimafuna ndisinthe business, yayi. Apopo ndimawonjezerano mimwayi yanga ya business. Maonanso kuti panali potential ina? Ehe, panali potential ina. Ndifotokoza, pali ma businesses ambiri amene ndinapanga ndili ku school mpaka na nthawi imene ndinamaliza, ndikhala ndikufotokoza. So apa ndikunena zokuti ayi, ndisangoyika mazira anga onse mu basket imodzi. Ndikugulisa bread kwa anthu amene sakufuna bread, ndikuti mwina afuna stationery. Nanga si unaziona tutangoyamba kumene, so panali ngati kupanga print ma assignment ena, mwina mapena makazota ndinayiwala kugula. So ndinaona zokuti nditani, ndipangenso, ndiyambenso ya stationery. Ndikupanga ya stationery, so apa ndikupanga bread, ndikupanga stationery. Kenako ndinaona zichemwali athu atsikana pa school. Ndinaona zokuti panali mwayi wa business. There's something special that happens with our ladies. So what I decided was ndinapita so kuntcheu kukagula makatoni awiri a ma sanitary pads. Ndinabwera ku skulu kuti ndizigulisa. So poona zokuti ndi business imene mwina mtsikana sakanabwera kumuuza zokuti, "Innocent, ndifuna ma sanitary pads," chimene ndinapanga nchokuti makatoni angawo ndinapeza ngati my colleague, agent wanga ku mahostel wa atsikana amene Business yakulano, mwamba kulemba mpaka na maagent. Apapa ndikukambano ndikuti mwezi woyambirira umowo ndili ku skulu, ndili yalo, ndikugulisa bread, ndikugulisa stationery. Apa ndayambano business ina yogulisa ma sanitary pads. And wanda nditakuuza zokuti usiku woyambirira omwewo wa ma sanitary pads anga o amene ndinagula ma sanitary pads, tinagulisa makatoni onse awiri. So ndikugulisa bread, ndikugulisa stationery, ndikugulisa chani, ndikugulisa ma sanitary pads. Ndaona kuona zokuti nthawi zambiri mwina ma units amavuta. Ndikukamba izi ndili first year, first semester. Ma units, yes, ma units akuvuta, ndipange bwanji? Ndinapita kukaodanso ma units kuntcheu komweko, nkupezano azinzanga ena okwana 4, achinyamata awiri ku anyamata ku ma Amene hostel achinyamata. Mumapezawa imakhala kuti mwangu apeza kapena pamakhala kamgwirizano nokuti No. mukathamanga nanunso mupeza ka commission kanu? Ndimapasa ndalama. Mwayambako employment? Ndinayamba employment yanga ndili first year, first semester, first Malembanso mayalo anzanu kapena malemba even konti? Not only mayalo, wina amene ndimanena zokuti amene amandigulisa sanitary pad anali munthu wokuti anali wa third year, mtsikana. Pali wina amene ndinapeza agent wanga amene anali wa ma units, anali wina kuti anali wa fourth year, mnyamata. So first year, first semester ndinali ndi anthu ondigwirira ntchito mbusiness yanga ya Top World Citizen, ndimene imayitchulira ndili ku school. Maticha? Top World Citizen. Top World Citizen. Yes, kukamba zokuti ndi anthu munthu apamwamba. wapamwamba kwambiri. Munthu apamwamba. Okay, so at this stage tikuyang'ana kuti business ija mwina mukayipanga quantify in terms of value, imakhala kuti yayamba ndi 150 kwacha, pano mwina ili malenje anji pamene yafika mpana ikugulisa airtime, ikugulisa ma sanitary pads, ikugulisa stationery, bread simunasiyebe, mukugulisa? Bread ndinayamba business yanga, business imene ndinayamba ndili second day, first year, ndinamaliza nayo ndili fourth year. Ndikayamba kanthu sindimasiya. Principle yanga ndi imeneyo. Ndikayamba kanthu, wanda, ndimakhala kuti ndayamba, sindikusiya. Chape. Now, tinathamanga kwambiri apapa. You allow me to call you Innocent, eh? Yes, that's Normally okay. program timene zinena kuti Mr. Makondi, Mr. But you are a young man. Yes. So allow me to call you Innocent. Now that's okay. Now, Innocent, chifukwa chani kuti wangofika ukuti kuzapanga maphunziro a marketing, ukuganiza kuti upange business? Is it because business inali mutumo? Was there a need for you financially? What was it that triggered kuti uyambe kupanga business? Mwina tikanafunsa funso limene kuyambirira, but anyway we just trying to understand what was the motivation, what was the genesis of you starting the business. Chimene chinandiyambitsa zokuti ndiyambe business ndi kumene ndikuchokera. Kuchokera kuti? Munthu ine ndinabadwa mu chaka cha 1986 pa 6 June ku Malamulo ku Thyolo. So is kuti you around 35? Yes, now I'm 35. So chimene chinachitika nchokuti mayi anga anali a nurse, amagwira ntchito ku Trinity Hospital ku Nsanje, timati ku Fatima. Anamwalira ndili ndi zaka 9. Atamwalira ndili ndi zaka 9, apapa think munthu lazoni ndifotokoze Chabwino, kuti mundidziwe bwinobwino, kuti mwina timve zokuti ndi chifukwa chani ndikupanga zimene ndikupanga, kapena zoti ndi chifukwa chani zimene ndinayamba. Zimene ndinayamba, mayi anga atamwalira ndili zaka 9, ndinatengedwa. Ndikupatsani nkhani zimene And bambo anu? Bambo anga nkhope yawo sindinaone, anamwalira ndili wang'ono. Ayi, sindimakumbukira or even tsiku limodzi akundinyamula bambo anga. Ayi ndithu, sindinaoneko, anamwalira ndili wang'ono. So zidachitika nchokuti mayi anga atamwalira ndili ndi zaka 9, anti anga ananditenga kupita ku Zomba kumene amakhala ku Mayaka, anali anesi, kumene ndinakamba standard 3 ku St Martin. Ndachoka ku kwa okay, mu chaka cha 1997 nditamaliza standard 3. Anandithamangisa kupita kumuzi, akuti ndimavuta. Anti anuwo? Ehe, anti anga. Akuti Ehe. simavuta, simukumbukira kuti umatani? Iyayi, mwina ndi ndinali mwana wovuta, komabe zimakhala zokuti Innocent, osati mwina. 7 ine ndimakumbukira zimene ndinkapanga. Unali mwana wovuta. Chimene ndikuyamba zoti mwina ndimavuta chinati chokuti mwina mutha kuona zokuti mwana kuti waluza makolo ake, mwina amangofunikabe ngati ka guidance kena kake. So zitakuteka zokuti ndi mwina ndimavuta adi, komano osati chinali chifukwa chokuti mwina akanandithamangitsa kupita kumuzi than kuti mwina akanangonuza zoti, "Innocent, kukhala timakhala motere." Nditatero ndinanyamuka kupita, ananditumiza kumuzi kwathu kuThyolo, kumakwasa. Ndinapita kumuzi kwathu, timati kwa Thomas tiye Changata, kumene nakamba standard 3 mpaka na standard 8. Ndimaphunzira ku Nagwengwere Full Primary School. Nditachoka ku Nagwengwere, nditalemba mayeso a standard 8, anandisankhira kupita, anatisankha, ndimakumbukira zoti panali ana okwana 28, anatisankha kupita ku Nyodola Community Day Secondary School. So kunyodolako inali skulu yakutali. Kuchoka kumuzi kwathu kumene ndimakhala kukafika kunyodola panali distance ndithu minimum, and I think it's over 17 kilometers just one way. So zati kupita ndi kubwera about 34, Ndimapanga 35. cover 34 kilometers every day. So you can imagine someone amene ali ndi zaka 14 walking 34 kilometers every day. And what I'm saying ndizoona, sindikungopanga exaggerate. So azizanga onse amene ndimaphunzira nawo anapezeka zokuti achoka akwawo, mwina apangira atumizano masukulu ena. Ine Mulungu anangoti mwina mwanayi apitirizebe, asasankhidwe, asapite ku sukulu ina. So ndinapitiriza kuphunzira kunyodola kuja. So ndimayenda 34 kilometers pansi tsiku ndi tsiku. Ndimakumbukira tsiku lina mpaka na madzi amafuna kunditenga, chifukwa zokuti pena ndimagwiritsa ntchito, ndimati njira zachidule, kumuzi kwathu tikamapita ku sukulu. Tikupanga choncho, ndikupasani background so that mwina timvetsetsane zoti kuchoka kuti. Zitatero zinapezeka zokuti tsiku lina fwa ndinali mwana wamasiye, so ndinadziwa zokuti ndili ndi chosowa, sindingamangoyendabe wapansi kuchoka form 1 mpaka na form 4. Tsiku lina kumabwera Honorable Shanil Muluzi ku constituency yathu ya Thyolo Thava. I think mumayidziwa, ndiyotchuka to, amayitseka, amati ku Thyolo Thava. Chimene chinachitika nchokuti nditamva zokuti Shanil Muluzi akubwera, kunabwera ana anatitana kwana 398 kuti tichoke ma mizi mwathu umene timakhala, akatipase mafuta. Muluzi nthawi imene ali a first lady? Ali a first lady, yes, ali ndi foundation yawo. Yeah, so zitatero zinapezeka zokuti ndinali ndi m'bale wanga, cousin wanga, ndinamuuza zoti, "Ase, chonde, ndikuvutika." Izi zipanga link to funso limene mwandipasa ya business, kuti ndi chifukwa chani uli ndi anger for business like that, passion imene ukuitengera kuti. Chimene ndinapanga nchokuti ndinalemba note. Ndinamuuza kuti, "Ase, chonde ndithandize ndilembe note." Ananena zoti, "Iyi ndatopa." So what I did was I just took out a note, a simple note from the exercise books that I had. Ndikutani? Ndikulemba zoti, "Madamu, chonde ndimavutika, mundithandize school fees." Zatero tinanyamuka, ndinayika mkakabudula kanga kamene ndinavala tsiku limenelo. Mawa mamawa wakwana, ndinayenda wapansi kuchoka kumuzi kwathu kukafika, timati pa sikulu inake timati Pantambanyama, ndi sikuluso yotchuka ndithu. Titakafika pamenepo, madamu aja atafika, ife ana amasiye tonse okwana 398 anatika mu tent kuti madamu akamapanga address ife tikhale zoti tizimvetsera, akati omwe atipase zakudya zimene tinathokoza kuti anatipasa. So ine ndinakhala kumbuyo. So sizikanatheka zokuti Shanil Muluzi apereke moni kwa anthu tonse, ana tonse 98, 398. So chimene ndinapanga, anangopereka random greeting. Chimene ndinapanga, ndinali kumbuyo, so I called, "Madam, madam." I remember ndithu ma bodyguard anabwera kuti azokuti khwanga ndizoti andiletse, zoti kuti chikuchitika ndi chani. So atabwera ndinaona zoti anauza, No, I'll come to meet the guy." Anabwera. What I did, sindinapasenso moni nkomwe. Ndinangotenga dzanja langa ndikutenga kutenga kanoti kangako kuwapasa madamuwo. Nditapasa, ndinaona atabwerera akukakhala pa nsanja, anatenga ndimakumbuka anatenga kanoti kanga mu pesi yawo ndikuyikano muchani, ndikuyika ndikutulutsa zoti awerenge. Atatero, asanayambe zoti alankhula, anena zokuti, "Kuchokera pa ana 398 apopo, ndatengapo mwana mmodzi amene nkhani yake andimvetsa chisoni kwambiri, kuti ndizimulipira fees, ha? Kuyambira form it becomes too emotional anyway. Kuyambira form 1 mpaka na form 4, anene ndizimuthandiza mpaka zamalize school." Form 1, Form 2. That was when I was in Form 1. Kenako atatero anazapezeka zokuti anandisiyira phone number, ndimayimbira through MP amene anali kuti yes, amene anali kuti anali late Jen Dafter. Ndimayimbira foni, kena kwandiuza zoti, "Uli bwanji? Panopa sitingakuchotsekayo koko kuti nangatika ngatakusokoneza, ungomaliza, ungolimba mtima zokuti ufike Form 2. Ukafika Form 2, tizakutengano kuchokera ku school imene upitayo, imene ukuyenda wapansiyo, udzapite nokutiko, udzapite ku boarding school." Zitatero anazatumiza fees yanga ya Form 1 mpaka na Form 2. Ndikuwuzeni Wanda kuti palibe munthu amene anandilipirako school fees yanga Form 1 ndi Form 2 apart from Honorable Shanil Muluzi Azimbiri. Zitatero tsiku lina ndikulima ku munda umene unali ku mbuyo kwa nyumba ya agogo anga, ndinaona late sister wanga. Nthawi imeneyo ndili Form 2, nditalemba myself Form 2, akubwera, amakhala timati kumwala phanda. Anandiuza kuti anandipeza pamunda paja ndikulima mamawa, "Innocent, brother wako," my step brother, bambo amodzi amayi osiyana, timati Joseph Makondi, Mulekeni Makondi, wayimba foni kuti upite kumalamulo ukasake chani, ukasake malo okuti ukayambe Form 3, fa zoti akuziwa zokuti ukuvutika kwambiri. So ndinasiya, sindina nyimbo ya Nkasa imene amene zokuti ena ananyamuka anasiya, anayitola. Ndinasiya khasu langa lija pamunda, ndikunyamuka omwewo ndakangosamba. Brother wanga anali ino atandigulira njinga, ndinatenga njinga ija kuthamanga kupita ku malamulo. Nditapita ku malamulo zinapezeka zokuti nditakafika kwa a principal anandiuza zokuti, "Innocent, wachedwa, wafikano nthawi imene anthu alemba kale ma entry exams, ma entrance." Eh? Zatero ndipanga mwanji? Ndinayimbira a step sister anga ena atimati Mrs Kamwaza zokuti ndinapita mnekene ama Dorcas anabwera, amanena zokuti nditani, ndipite ku malamulo ndikasake malo, kumatapeza zoti ku malamulo machani, malo atseka. So anandiuza zoti, "Ah, Innocent, usadandaule, mawa mu 2000 that was 2005, mawa chonde unyamule zinthu zako zonse ubwere mtown." So ndinabwera ku Blantyre mu 2000 and 2000 and 2005, 2004 rather. Ndafika mtawuni. Kuzayang'anabe skulu. Ya, kuzayang'ana skulu. Ndafikira kuna miyango kumene ndimakhala ndi a step sister anga ndi banja lawo la Kamwaza. Anandiuza zoti, "Ino basi, pita ku Michiru View Secondary School, ukatani, ukayambe skulu." So kuteroko ndiye kuti ino ine ndino Madamu Shanil Muluzi aja tatani, tasiyana, ifa zoti achibale ena abwirano kukamba zoti iya, itaona zokuti mwana akuvutika. So ndinabwera ku Michiru kumene ndinayamba standard, ndinayamba Form 3 mpaka na Form 4. Ndachokapo kenako kupita kukaphuka. Nditapita kukaphuka ndimeneno nditalemba mayeso, ndinakhonza, ndinazasankhidwa program ina, sindinaikonde. Ndinapitanso ku National College of Information Technology kumene makapanga IT program, sindinaikonde. Kenako limeneno ndimapezeka zoti ndapita ku Adventist University kukapanga za marketing. So chimene chinandipangisano kuti ndikhale passionate about business ndi ulendo umene ndimapanga cover 34 kilometers every day, kuyamba zokuti sindikufuna munthu wina aliyense amene adzakhale m'bale wanga kapena or even inu nomwe zoti mwana wanu azachitike zokuti azapange go through experience imene ndinali nayo. So ndinapanga pledge kukamba zokuti whatever that I do, my family member should not go through what I went through. And tikamakamba zoyenda za 100, I mean, zoyenda 34 kilometers, sitikukamba anthu ena mwina zakale zimatheka ma 1970 chakuti, and this was in 2000 and what, 2003, 2002, 2000 and, 2003. I did it and then I said izi sizachitikanso. Chabwino. Yes. Nda tisanapite ku break nimati ningofunsako funso limodzi. That story, that's why tinalephera ndikuti mwina timise, timangomvesera. And I know kuti anthu amene akutitsatira program amafuna amvesese kuchoka pamene popo. Mwapita ku Adventist kuja ndi pamene tikuyambano za bread. Za business, yes. Tikuzafika pamene tafika papapa. Yes. Funso lijabe likubwerabe kuti business imene yabwera ndi cholinga chokuti munthu wina akasadzavutike kusogoloko, what is it that you're thinking that would change? Kuti munthu wina amene munati abale anu ka, including mwina abale aine, asazapange go through me. What is it is you think is going to be a solution that would address that? Chimene ndikupanga nchokuti ma businesses anga amene ndayambira, panali anthu ena amene ndimalemba ndili ku school. Ajawa? Anthu ena aja, yes. Ma agency ena? Yes, ma agents ena anali ena zokuti nawo financial support yawo sinali yabwinobwino. Muli ku university? Ndili ku university. Financial support inalipo, apart from kuti business yo mangopanga kuti mwina munthu wayamba ndi chidwi ndi business, kapena it was also part to finance you moyo wa ku college? To be honest with you, I stopped calling for pocket money when I was in first year, second semester. Kuti mwamba kuima pano in Independence. terms of ujeni. Koma school fees amandilipirira. Chabwino. School fees amandilipirira, school fees ndimalandira. Komano financial independence, I declared it when I was in first year, first semester, because even when I was in first year, koyambirira ulendo wanga woyambirira kupita ku Ntcheu, nakwera ku bus, nakwera ku Wenera kupita ku Ijeni, kupita ku school. Nditayamba business wanda, ndinali mwana mmodzi yekhayo amene, I don't think that it has even happened to AXA. AXA coach imanditenga ndili ku school, first year, first semester, imandiyimira pa Njolomole, ndimayimba head office kuti Mutenge chonde passenger pali yeah, passenger afuna bwere. Munditenga ndikamapita ku Lilongwe, ndimapita pa coach ndili first year, first semester, using my own money. Chabwino. Mukuonera Times Exclusive kuchokera ku Times Television, TTV, komanso tili pa Times 360 Malawi, pamenepo ndi pa Facebook page, komanso tili pa Times Radio. Tikucheza ndi Innocent Makondi amene ndi mkulu wa business imene akuti Top Management. Top Trading Group. Top Trading Group. Ndiye mukhale pompo chifukwa tikachoka kumeneko tikupitiriza ndi nkhani zina. Program imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink. Burnt orange. Okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back. You're watching Times Exclusive on Times Television, and we are also available on your Facebook page, Times 360 Malawi. We are also on Times Radio. My guest in today's edition of the program is Innocent Makondi. He is the managing director of Top Trading Group. Welcome back, Bwana Makondi. Zikomo kwambiri. Now, tayenda tafika pokuti tagulano mpaka na ma sanitary pads. One night mwagulisa makatoni awiri. Tazayipasa background kuti mwachokera kuti ukafika pamene pajapa. Panopa fast forward, nanga sitifuna tikambe zambiri. Inayenda bwanji kuzafikano kuti mwamaliza skulu nkumakhalano ndi ma ideas zokuti, "I think business jano, I've developed interest and passion"? Mwaona zipaso zake nkumaganiza kuti masomphenya akafike kuti? Nditamaliza school in 2011, anandipanga exempt from doing academic attachments. Chifukwa choti mapanga- Yes, ndimapanga business. Nditachoka ku school kubwera kunoko, ndinapanga Kunoko mukati ku kunoko Blantyre. kwina ku Blantyre. Nditamalizana zoti ndiyambe kusaka ntchito, ndinapanga no register ma business 10 with the Office of Registrar General of Companies. Ma business 10? Yes, ndinapanga register ma business 10. Ma business anja amene? Pali Top Marketing Executive, pali Top Logistics and Car Hire, we have Mbambande Wear, there's Top Distributors, just to mention a few. Pa nthawi imene munali muti mwapanga mamiliyoni angati mukumaliza ku sukulu mupanga register? Nanga ma business mangochita register upanda mpamba uliwonse? Mene ndimamaliza school, I had made money, yes. Mutha kuti mwina kapena simukumbukira kuti zidali zidafika zingati? Nditha kufotokoza zokuti at least my account. Ndimakhala kuti at least maybe 1.5 million. 1.5 million kuchokera pogulisa bread pachi? Yes. By the time you are graduating, you have 1.5 million in your account? Ndimapanganso, even ndili ku school ndimapanga sponsor ma activities ochoka ku school. You Ngati can chani? go ma social weekend. Sponsored by Innocent Innocent, yes, Magosi. by top marketing executive, by top world citizen, yes. You can go to the institution, they will tell you, it's in the history of the books now. Zili pali, nimapanga sponsor ma activities aku school. Mutakupita sizinachitike konso. Ineyo nimapanga sponsor. Nditamaliza apo, ndinabwerano kunoko, kupanga register ma business 10, including Chifukwa chani mapanga? Ndinu munthu wamatama kuti ngakhale simunafikepo maziona ngati kuti nanga munthu kungomaliza wapanga business 10. Mesa timamba imodzi ikakula kukapanga, inu kungopangira 10. What was you maganiza chani, Amakonti? Ndinaona zokuti zimene ndikupangazi, ine ndi munthu amene ndimapanga deal ndi vision, bwana. Kuti mukhale nane pafupi, you really have to have a big heart. Ndi munthu amene ndimakhulupirira vision, not only vision, komanso ndine munthu wolimbikira kwambiri. So I knew kwamba zokuti with time ndipanga roll out my businesses onsewo. And by the way, I said I registered 10 companies. Now we've registered three more, meaning to say tili ndi okwana 13 amene that we have on paper. Out of 13, ndi angati amene kufikira tsiku la lero mwayamba, komanso akuchita bwanji ma business amene? Tapanga ndithu ma business alipo okwana 10 amene tikupanga panopa, and we are okay. Mukati you're okay, what do you mean? I need to understand Business that. yathu Okay. ili bwinobwino, tili bwinobwino. Mukupanga marketing Yes. and advertising? Yes. Mukumatani? Business imeneyi ndiyeno mother holding company yathu ya Top Trading Group. Ndimene kudyesani bread uja munkamulosera wa bread wopaka butter ndi peanut ndi ujeni wa majalini ndi peanut butter, ndi imeneyi? Yes, ya. Top Marketing Executive ndimene timapanga za advertising, marketing and branding, and mwina munamvakonso a president akulankhula. Kodi kuti zifike kuti a president aja ayankhule, tikungwanena a president, anthu akudabwa kuti how is the president coming into the picture? Kuti zifike a president aja kuti ayankhule, what happened? Ndiyo kuti nkhani yake yomwe imene tikamba zokuti kumene ndikuchokera, nkhani ija imene takhala zoti tinapangapo dwell kwambiri kuti taonani zotheka ndi zokuti mwana wa zaka like 14 15 kumayenda wapansi, ndi zotheka ndi zokuti wachinyamata wa lero atha kuyambiradi ndi kandalama kake kuchepa 150 kwacha kuyamba business, because when you talk of 150 kwacha, sitikukamba 150 kwacha imene yagwiritsidwa ntchito mu 1970 chakuti kapena mu 1960 chakuti. Tikukamba za 150 kwacha imene yagwiritsidwa ntchito mu zaka za 2000 yomwe ino. So ndi ngati chilimbikitso. Ndanena kale, or even mudati mupite pa Facebook page ya Ministry of Labor, mupeza zoti nkhani yanga ili pamenepo. Panalinso, I was once invited kukalankhula pa Malawi Government EU African Union conference to do with the creation of 1 million jobs ku BICC ku Modzi Park ku Blantyre. Yes, and I was featured, ndinalankhulako pa ZBS. Nkhani yake yomweyo kwamba zokuti nthawi zambiri chimene timafuna ndi kukhala ndi idea. Ukakhala ndi idea, you are able to put that in action. China chimene tingamanene zokuti osama tisakhale achinyamata ongolankhula, opanga ongolankhula kwambiri, kupanga criticize kwambiri. Ukamapanga criticize, criticize with action, not just words. Inuyo mudayamba business imene jayi ndi 150 kwacha, chisomo chinakuchulukirani, mudalimbikira, mwapanga. Anthu ena amanena kuti, "Ah, anthu tonse sitingakhale choncho, inenso sindingagulise bread, mwina nanso 150 kwacha kukapanga." What is it that you want anthu aphunzirepo, maka achinyamata amene mukuneneramo, kuti sangokhala anthu omangolankhula? Nanga ine panopa ndiyambe business yani, zikatola miyala munsinjemu, nzigulisa miyala ngati yosukira zikanga, nditani? How do I know kuti this is for me and with even a little amount of money I can still start? Business ina iliyonse imene munthu ungaganize utha kuyamba. Komano chimene ndimapanga advocate ndi professionalism in business. This is why mwandiuza zoti inu mwina ndi amatama kuti mumapanga register business. Business, yes. Had it been kwamba zoti sinapange register business, do you think that anthu akanama business ndikanamapanga? Like ndapereka example ya Sadik, we changed the whole city of Lilongwe. Inali event yokuti sinachitike konso pa Munadani. public civil service, like how we designed it. Tinayambira ku airport, kutuluka umati kuchoka ku airport kuja upeza ma street poles, beautiful street poles. Ukafika pa stretch ya Parliament roundabout, ukamasesereka, we had like even here in Blantyre pa Shoprite we had billboard, in Zomba billboard. If you were to visit Lilongwe, we had completely changed the city. Mudapeza bwanji kwa amene mulibe ma connection inuyo kuti mwina ina ake andale anakasina adakauza anthu andale kuti mwanayo apange zimene? Ayi. Adangosankha anthu randomly? Adakuziwani bwanji Anthu kuti mutha amapanga kugwira? Ma request for quotations. It was just based on merit. Timakumana ndi andale popanga ngati pitch business, popanga introduce business, komano we've never had any connection ndi munthu andale amene anatipangako business. Ifeyo zathu timapanga timati if merit wins, then Top Marketing wins and then Top Trading wins. We don't do business because of my connection, no. Na kuti mupange mmene munapangira mucha, you needed to have a lot of money kuti mupange, muli ndi zindalama zambiri kuti munagwira ntchito imeneyi. How did you pull it out? Ifeyo tilibe ndalama zambiri. We are there, as I said, we are getting there. Tikupita kumeneko and we'll be big. What we did with that project is that tinagwiritsa ntchito ti ndalama tathu tochepa timene tili nato, komanso timakhulupirira zokuti tikhale bwino ndi ma suppliers athu. Ena tinawuza zokuti, "Oh, pali project iyi, please," because anthu ambiri amatha kundikhulupirira 'cause sine munthu wakapyali, huh? Sine munthu wakapyali woti ochita zokhotakhota. Pali pena ndimatha kupeza zoti ndi order, ndimatha kuwauza even client kwamba zokuti apapa sindikwanisa, is it possible to have upfront payment? Apo ayi, ngati upfront payment sichitika, ndimatha kupita kwa ma suppliers anga kuti pali project iyi, please support us in business, tikalandira payment tizatani, tizapanga. So we did it using our own limited resources, komanso with the good understanding that we have with the suppliers, tinapanga deliver and everyone appreciated, not only in Malawi, but we even saw it from my Facebook page, Botswana, it was Lesotho, it was featured kukamba zokuti ku Malawi kwachitika event ya SADC imene yokuti yapangidwa design zoti sinapangidwirekonso ku Malawi kuno, sinapachitidwekonso ku SADC. Na ndimawerenga mbiri zanu kuti ndimve kuti mwayenda bwanji moyo wanu kuzafika pa chimodzi mwa chinanso chimene munapanga mwina kuyambirira ukoko zinali za zichatimati mlambe. Yes. Chinachokera pati idea imenejayi kuti pakhale malo amodzi kuti anthu aziti akalowa? I think there is one in Mangochi that I Yes, have and the been- other one in Lilongwe. Another one in Lilongwe, yes. Yes. What was the idea? What was the thinking behind that project? The thinking behind that project is that you have different parastatals operating under one roof, meaning to say you are able to get different services from the government, MDAs, under one roof. What we did was that we presented a concept, as I said. Tapanga present concept, panali ma companies angapo, I think, amene anapanga. If we presented ours. Tapanga present, and that was when I was 29 years old. Tinakapanga, tinazichepesa mmene timaneneramo kuti pena zimatheka ukapanga zokuti whatever that you're doing is of goodwill, kuti mwina ndalama tilibe, is it possible to have upfront payment? Zimachitika ukakhala zokuti munthuwe ndi wabwinobwino. Mukati ndi wabwinobwino mutanthauza chani? Sikapyali, pali anthu ena zokuti Kodi sungakhulupirire. zotheka kumapanga business popanda Ehe. ukathyali? Yes. Nzotheka? Yes, tikupanga zimenezo. Palibe ukathyali? Palibe wina uli ukathyali. Ukathyali apa inoto. Yes, ndikudziwa palibe kuti tikamapeza business sitiyipanga ukapyali wina uliwonse, sitinapangeko and sitizapanga. Mukumakatenga maloni? Loni sindinatengeko loni. Ah, Innocent, mukupanga business, mukuti ndalama mulibe bwinobwino, nde mukumapanga business yopanda loni. Pano anthu ambiri akulephera kupanga kanthu chifukwa tikudikira loni kuti tiyambe kupanga business. Kutheka bwanji mapanga business Wanda, yopanda loni? Ndikamakamba zokuti ndalama tilibe bwinobwino, sizikutanthauza zikamba zokuti we are not able to do other things. Tikamakamba zoti the moment that we say kamba zoti mwina tili ndi ndalamako, that will be the start of my downfall. Ndikamazipanga associate kuti ndikamazipanga compare ndi azinzanga amene ndinayo ku school zoti, ah, okay, pano mwina ndili ndi 500,000 kwacha, then that will be the downfall of me. How? Ndi azinzanga ndikuti ndikhanga zokuti amati complacency in life, kuti wakhutisidwa kuti okay, wherever you are, you are okay. Kodi sumafunika munthu uzifika No mpaka way. kuti ndiwe big eno, kuti watuluka thukuta lako, wafika no nthawi yoti big azipepesi? Imeneyo imazafika. Aha. Komano ngati ineyo tingoyerekeza it as anthu ena amene makhala ndilo ndikucheza nawo ndi anthu akuluakulu akulu like achina Dr Napoleon Dzombe. So, Ndazinzana ameacha? Yes, ndimacheza- Business ideas? And not only sharing business ideas, komano most of the times akamapanga ma presentation, inenso ndimakhala zoti ndikupanga nawo present, meaning to say tikamakamba zokuti tilibe ndalama, tikuzipanga compare ndi anthu ngati amene aja. Koma ndipange zokuti, ah, mwina ndi ndalama comparing ndi munthu amene ali naye ku school, then I will not grow, then ndikanasiya nthawi yomwe ija imene mapanga mulambe. So tikufunsa za business ndi loni, mukuti bwanji? Business yanga sindinatengeko loni. Ndinayamba business yanga nditi ndalama tanga tochepa tomweto, tindalama tanga tososoka tomweto, ndi limene ndimapangira me mpaka na lerolo. Kutenga loni ndi zimene ndimamva chisoni kwambiri. Achinyamata azinzanga amakhulupirira kwamba zokuti mwina kuti ayambe business atenge loni. Ukatenga loni Ndizotheka zoti utha kuchita bwino, koma ndikunena zokuti zimene ndikukamba apa si zimene ndinamva kwa munthu kapena zimene ndinawerenga m'buku, ndi zimene ndinapanga ndekha mwini wake. Loni ukamayamba business, ayi, sindikhulupirira, umakhala kapolo wa loni uja. Kuti umalize kuipanga service loan ija, ikhala zokuti mwina ndi nthawi imene ukupanga business, anthu atamaona zoti ukupanga business, komano you're doing that business for whosoever financed you. So ine, kwa ineyo, panopa, as of today, tilibe loan ina iliyonse imene tinatenga ku banki, palibe. Mutha kumasuka kutiuza panopa kuti mukaphatikiza mabizinesi anuwo, mumati mukapanga phindu mwina mukufika, amati ka ma net turnovers angati? Ndinomasuka kuti anthu aone kuti 150 kwacha ija kungotiyika mwina kapena kungotipenta picture, chifukwa choti mwina titha kufambani, komano mungotiuza kuti mwina muli patipati. Ah, pamenepopo I think You're not comfortable. Yes, I'm not comfortable with that Koma information. you are up there. We are not up there yet, but we are okay. We'll be there. Give us 6 more years from now, we'll be big. Mwapanga register makampani aja. One of macompanies amene munapanga register, as I was reading about your story, ndi kampani ya magalimoto. Yes, Haya yobwerekesa magalimoto. magalimoto, yes. Mulibe ulo galimoto limodzi? Yes. Musakuziwa even kuyendesa galimoto? Ndisakuyendesa, Mulibe yes. even driving license? Yes. Do you have a driving license now? Yes, napanga driver's license yanga mu chaka cha 2013. And galimoto yoyamba kugula munagula liti, yoti tsopano ya business yawo? Ma business tinayamba mu 2016. Ya magalimoto? Yes, 2016 ndimene tinapanga no roll out business yathu ya ijeni ya car hire. Magalimoto Zimene angati? manena zija. Magalimoto angati pa? But 14. 14 cars? Yes. Ku car hire? Yes. Mukapanga register mutangomaliza school Zimene ija. manena zokuti kopa ndinuto amatama inu, chimene timaona ndi chimene anthu samaona. Titha kukhala limodzi pano ndikumaona zinthu zina, koma ine maso anga amaona zinthu zambiri zimene it's not Tibwerekeni It's not maso normal. amenewo, tionene kuyuza maso anuwo, chifukwa ifenso tifuna tiziona zimene mukuonazo, osamamanana zinthu. Mukuona chani imene takhalira apa pamu? Anthu akutionera, akufuna afuna aziwe kuti I know kuti metaphorically used eti, mukufuna kutanthauza chani kuti maso aziyang'ana chani? Pali business, even madzi omwe amene tikuwaona apa, this is business. We can do something. That's why even kunoko kumene tili kuno, ku Hotel Victoria. Yes, value ya madzi imene tikugula apa ndi value ya madzi imene tingapanga kuja ndiyosiyana. Zimene tikukamba apapa, bwana Wanda, ndizokuti this is business already. This is why I said kwamba zoti I'm a motivational speaker. Kukhala zoti ndine motivational speaker, pena kuli magulu ambiri amene mangoayendera, komanso I get paid just for me to speak for an hour. Anthu amandipatsa ndalama. I travel konkuno kupanga empower munthu amene akuchokera kumene ndikuchokera. Ndimathandiza anthu ambiri. So inu ndi achinyamata, achinyamata ambiri kunjaku, ngati tili ndi vuto lalikulu limene achinyamata akusowa chochita. Ena amakhulupirira kuti akhoza kulembedwa ntchito, ena amafuna atapanga business, akusowa kuti angapange bwanji. Uthenga umene mungamauza achinyamata uzera mu story yanu imene mwali nayo, and akutionera pano, akutimvera pano, ngotani? Chimene ndinganene nchokuti tiyeni tiyambe, tiyambepo lero. Tikayamba lero, tikhaza kuti tikupanga professionalism. Sindikufuna zoti wachinyamata wa lero akapange business without having a certificate. No, then you not grow because it will still be you. Kuti achibale ena anayamba business kale kale yogulisa, ngati ngoti tomato, mwina 20 years ago. Mukapita ku Limbe kuja, mpaka na lero amagulabe dengu limodzi la tomato. Pakuwavuta mpati? Professionalism imene ndikunena ija, bwana tu. Ine ndathandizako anthu ambiri amene daily sizimatha. At least mwina ndimakhala ndi ma contacts okwana, ma chats okwana minimum of 10. Kuyankhulana ndi anthu opanga business? Yes, kuwathandiza zokuti mupanga bwanji mayina, kuwathandiza kuwaunikira kwamba zokuti mupanga bwanji register. I just do that for free because I have a concept that I say, I had put it, I have it in English, that I say, "Malawi is my home. I do not have any other country that I can call home. Therefore, it is my responsibility to contribute towards the growth of this nation. There will be no stranger that will come outside Malawi that will come and grow this country. It has to come through us. So by us making sure that we help a brother or a sister, It means that I'm doing something that I gave to myself, that Malawi is my home. It is my responsibility. When you do good, Bwana Wanda, I'll do good. Everyone will do good. We can only do good when we involve professionalism in our business. And that is what I manifest. And I do that with wholeheartedly. And I do it for free. Anthu amatha kungondiflasha, I'll go using my own airtime. I tell them, I spend like 20 minutes talking to them just to make sure that I bring change to people's lives. Mukukamba zakuti Malawi ndi dziko lathu, ndi dziko lanu, sitizamadikire munthu wina. Anthu amati akamaona Malawi amangoona umphawi okhaokha. Anthu ena anatuluka kupita kunja because they believe you can't do business in Malawi. Ku Malawi nkwa umphawi, kulibe ndalama. Kuli ndalama kuno, munthu utha kumakhala ku Malawi, umapanga business yako Malawi momunomo nkumatukuka. Ah, kwambiri. Ine ife tili kuti taphunzira ku Malawi konkuno, tabadwira ku Malawi konkuno, tamba business yathu ku Malawi konkuno, tupanga deliver ma projects ku Malawi konkuno and we grow big ku Malawi konkuno. By the way, kupanga business ku Malawi kuno, it's more easier than for you to introduce your business in South Africa or UK or United States, because those markets are developed already. Kunoko, it's an untapped market. It's a virgin market. Give yourself, like, start a business today, give yourself 5 years. And that's another thing that we like. Achinyamata ambiri timafuna zoti zinthu zichitike pompopompo. Zinthu kuti zichitike, business yabwinobwino, at least give yourself 5 years and then you get established. You can come here, open your bank, it will get established because our market is not developed. Ma marketing company imene timayamba, panali makampani ena amene analipo. We are here now and our target is that we want to do big, and that is happening, and it is happening right here, and we'll make sure that we should do right here. We'll grow from here and then we take it abroad. Pamafika pati pokuti ukamaona ma balances ako ku account une kuti apapa ayakwana kuti nanenso ndizipepeseko, chifukwa anthu ena amanena kuti pena pake mwina timanjoya msanga, pena when is the right time to know kuti I think with this bank balance then I can treat myself to a good cut, to some holiday somewhere, but just to chill kuti ah, well done, Innocent? Yeah, pamenepo mwandisangalasanso. Mmene ndanenera komayambirira, ine sindimakhala moved ndi mmene dziko likuyendera kapena anthu kuti amapanga mwakuti makamba za bank balance. To me, as an investor, as a business person, because I said I'm not there yet. I literally don't have a good balance in my account. At times I can be left without even 100 kwacha. Ndikapeza ndalama, I take that money, I invest into my business. Sikhala ku account. Ndikayika ku account, the bank will do business for me, for my money. It's better I use my own money, invest for now, but there will be a time that will need to do that, but then I don't think that will happen. Ikamakhala ndalama imakhala kuti ukhanga tusowa chochita nayo. Koma uzingochita invest. Mukumpasa mwayi wina munthu wina kuti akupangire ndalama apange business, apange Ndalama. profit pa ndalama yanu. Why keeping millions in your account when you can invest the same business, when you can make use of that very same money in something that can bring you money? Why do you need to have like even 5 million or 10 million in your account when you can invest that money into something else? You have been operating as a sole trader, a sole proprietor. Sole proprietor, yes. How hard is it? Yakhala zovuta bwanji? Chifukwa anthu amana kuti amwina limited company, limited liabilities chanja, uyuyu mwina is risk kupanga naye business. Nanga si business ndi iyeyo, ni munthu kusiyana. mmodzi, yes. Yes. Atha kungoti a Innocent Makondi andisazi. Wapanga default moto. Wathawa. Yes, imeneyoyo it has been hard, yes, but as I said, bwana, timagwira ntchito and the presentation yathu imakhala yabwino. That's why nanena zoti sine kapyali. So chifukwa cha zinthu zimene zija, mwakamba za Mulambe, mwakamba za Sadiki, really, can someone give me business and then basi ningopanga kungothawa osapanga makuti? So ndimapanga manifest sole proprietorship kwamba zokuti Chifukwa why don't you want to I'm coming from scratch. I'm coming from nowhere. So, and by the way, I registered my business, mene timapanga cost 200 kwacha. It was 200, now it's 10,000 kwacha. To register company. Yeah, to register a sole proprietor, sole proprietorship, yes. I did that. My companies, 10 companies that I've mentioned. Napanga register ali 200 kwacha. Meaning to say, I'm still attached to where I'm coming from. It will only be now that maybe we'll think of now upgrading our business. Yafikano nthawi yokuti mukhale limited We company. feel like now, yeah, some of the companies, we can now upgrade them to limited companies. Chabwino. Yes. Tufika kumapeto chifukwa cha nthawi. Ndakakonda ndakacheza nthawi yambiri, komano nthawi yathu. Awo Amalawi. Kwa amene akutionera TV akuona ndikuloza mkono, koma alipo ena akumvera pa wireless, so ndikukuwuzani kuti mwayankhule uthenga umene mungafune kuwayankhula, makamaka achinyamata anzanu. You are 35 years old, mwapanga zinthu, tamva kuchokera pamene munachokera kuzafika pamene palepa. Kwa amene akuwaona, atchula suti, si suti yamasewera iyi. Kuchokera tili ndi zithunzi zimene mwatipasa. Ndikukhulupirira kuti mkati mwa program anthu aziona muli otuwa, muli mbu, kuzafika pano mwameta ndevu ngati ineyo mene mukuita ngati ineyo. Mukafune kuwauza zotani Amalawi ameneyo? Chimene ndingakambe nchokuti kwa achinyamata amene mukutionera pa program ino, Malawi wathuyi ndi zotheka zotitha kupanga kanthu. Ndinenanso mobwereza, Malawi, kwa amene munabadwa ku Malawi, Malawi ndi dziko lathu. Palibenso dziko lina limene tingalitenge ngati kwathu kupatula kunoko ku Malawi. Motero ndi udindo wa wina aliyense kutengapo gawo kutukulira dziko lathu lino ku masomphenya amene tili nawo. Ngati uli ndi lingaliro la business, pita ku Office of Registrar General of Companies, kapange register. Sizikutanthauza zokuti uyamba pompo. Komanso osathamangira kwambiri kutenga loni. Zimatha kuoneka ngati zokuti zili bwino, komano zimapezeka zoti business imene ukupanga, ukupangira business kumene watenga financing. Everything is possible when you choose to associate yourselves with the right people. Make sure that your connections are impactful in your life. Everything is possible. Tathokoza, bwana Innocent Makondi. Zikomo kwambiri. Innocent Makondi, Managing Director of Top Trading Group, kutifikisa kumtsiriziro kwa programu yathu ya Times Exclusive ya lero, imene tamva ndithu nkhani yopasa chidwi. Tikukhulupirira kuti a chinyamata ambiri komanso Amalawi ambiri tatakasidwa ndi nkhani imeneyi. Tithokoze ma sponsors athu, Rainbow Paints, chifukwa chotipatsira programu imeneyi pa wireless komanso pa TV. Tithokoze David Maseya amene amaongolera zonse kuti zioneke ndi kumveka mmene zachitiramo. Kuchokera kwa ine, Wonder Msisia, kufikira sabata yamawa Chauta akalola, kuti pitirirani kumvera mapulogalamu otsatira pa Times Radio komanso kumvera mapulogalamu otsatira pa Times Television, TTV. Mwakoma nonse, goodbye.